Kita awali informasi pada hari ini, pemirsa. Angin kencang disertai hujan deras mengguyur wilayah kota Purwokerto, Kabupaten Banyumas. Sebuah bengkel las mengalami rusak berat akibat tertimpa pohon beringin yang tumbang. Angin kencang disertai hujan deras mengguyur wilayah kota Purwokerto, Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah. Akibatnya sejumlah pohon besar tumbang, satu diantaranya pohon beringin. Petugas gabungan dari Satpol PP serta para relawan Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD Kabupaten Banyumas, DLH dan warga melakukan upaya evakuasi pohon beringin dengan memotong menggunakan gergaji mesin. Sebuah bengkel las mengalami rusak berat akibat tertimpa pohon beringin yang tumbang karena diterjang angin kencang disertai hujan deras. Total ada 3 bangunan hancur tertimpa pohon beringin. Angin kencang terus hujan deras, dan juga ini pohon tumbang. Mengenai apa ini? Bengkel las. Bengkel las. Untuk nggak ada korban? Apa ada korban? Gimana? Korban ada? Nggak ada. Oh, ini masih penanganan? Ya? Hari ini masih penanganan? Masih. Kita perkirakan sudah sekitaran 150 juta. Tidak ada laporan korban jiwa ataupun korban luka dari peristiwa ini. Dari Purwokerto, Marnoto Banyumas TV melaporkan.